Good morning صبايا. Today we are going to correct the homework. Okay, let's start. In this exercise, three solutions of copper sulfate were prepared by dissolving different amount of copper sulfate in water as shown in document 1. إذا هيدا هو document 1. بدي ركز على اسم ال document اللي بيعطيني إياه. Define solubility، هيدي حفظ. It is the maximum amount of solute that can be dissolved in a definite quantity of solvent at a specific temperature and pressure. والحصة اللي جاي بنعرف ليه at a specific temperature and pressure. Indicate the solute and the solvent. قايل لي indicate، يعني أنا ما لازم أعمل justify، بس بقول مين ال solute ومين ال solvent. Solute is the copper sulfate and the solvent is water، لأنه قايل لي by dissolving copper sulfate in water. Specify the nature of these solutions. بما إنه I am dissolving in water, then it is aqueous solution because the solvent is water. Part 4. By referring to document 1, إذا بعدني بهيدا ال document هو ذاته. The statement which correspond to solution B. إذا this is solution B, I should look at the given. Okay? شو عم يقول لي؟ It contains 20 gram of copper sulfate in 100 milliliter water, or it contains 5 gram of copper sulfate in 200 milliliter water. لأعرف مزبوط بدي أروح شوف على ال solution B شو قايل لي. قايل لي it is copper sulfate solution more concentrated than A. Okay, it should be more concentrated than A. Let's see. إذا in A there is 5 grams and 100 milliliter of water. Okay, and B should be more concentrated. طيب إذا أخذنا أول choice، إذا عندي 100 milliliter وهون 100 milliliter, then for B to be more concentrated, B should contains more solute. نجي نطلع there is more solute, then choice 1 is correct. Let's see whether statement 2 is correct. In statement 2 there is 5 grams and here there is 5 grams. طيب لما يكون عندي نفس ال solute، يعني اللي بقلبها solvent أكتر، يعني هي dilute، أخف. إذا هون في 200 مليلتر، هون في 100 مليلتر، يعني هيك صارت ال B dilute لأنه فيها solvent أكتر. Then statement 2 is not correct. هيك بعمل analysis، طلع على ال common يا صبايا مثل ما تعودنا، وبشوف ال variable الثاني كيف بيأثر على ال concentration. Okay، اذا statement 1 is correct because adding more solute in same quantity of solvent، اذا على طول باي سؤال بدي اذكر ال solute وال solvent، will make it more concentrated. Precise the mass of copper sulfate added to prepare 100 milliliter of C. طيب let's see the characteristic of solution C. عم يقول لي saturated solution. Okay، طيب بدي انتبه لتحت يا صبايا، بدي اطلع بشو مكتوب عندي كمان بال notes تحت. The color of copper sulfate is blue. The solubility of copper sulfate in 100 milliliter water is 32. طيب بما انه C is saturated solution وال C بدي احضر 100 مليلتر، يعني saturated، يعني I should add mass the same as in solubility. إذا عندي 100 مليلتر هون وبال solubility في 100 مليلتر، then I should put a mass equal to the solubility to prepare a saturated solution. So C is saturated, then its concentration or the solubility, okay, then its concentration is equal to the solubility, therefore the mass is 32 gram to be added to C to prepare 100 milliliter of water. يعني بيطلع قد solubility. Propose a method to make solution A have the same concentration as B. إذا بيجي بطلع على ال A، إذا ال B صار عندها هول quantity، رح غير لون القلم. إذا ال B يا صبايا صار عندها هيدي ال quantity اللي أنا اخترتها 20 جرام in 100 milliliter water. هلا بدي خلي ال A اللي عندها 5 جرام in 100 مليلتر بدي خليها مثل ال B. إذا بدي اطلع على ال difference بين ال A وال B. أول شيء ال A وال B عندهم نفس ال volume، okay؟ يعني معناتها ما بيشتغل على ال volume، okay؟ يعني هن بيختلفوا بال mass، يعني لازم يشتغل على ال mass. إذا the solution is، إذا بذكر إنه ال A وال B اثنيناتهم عندهم نفس ال volume of solvent، يعني ما خصني بال solvent، يعني لازم اشتغل على ال mass لخليهم قد بعض. ال A في 5 grams، ال B فيها 20، then I should add 15 gram of solute to A. Okay. Part 5. We heated solution B to boiling and evaporated 50 milliliter of the solvent. إذا بخرنا 50 ملي من ال solvent. إذا بذكر ال B كان فيه 20 gram solute and 100 milliliter solvent. okay، هيدا ال B اللي كان عندنا اياه بالاول. جينا يا صبايا بخرنا 50 مليلتر، شو بضل عندي؟ اذا بخرنا 50 مليلتر بضل 50 مليلتر من ال 100. هلا هون ال quantity of solute ما خاصة بال evaporation، ما خاصة، يعني صار عندي 50 milliliter solvent and 20 gram solute. The amount of solute ما بيتبخروا، بضلوا قد ما هن بقلب ال solution after evaporation. okay، هي بدي انتبه لها. Few crystals appeared at the bottom of the beaker as shown in document 2. هيا إذا ها بعد ما بخرنا. The obtained mixture is not a solution. Justify. إذا ال definition of the solution it is a homogeneous mixture، بس بيجي بطلع هيدا ال solution هو heterogeneous mixture, then it is not a solution. Calculate the solubility of copper sulfate in 50 milliliter of water. طيب إذا برجع لل slide يلي قبل، كان عندي in 100 مليلتر 32 grams، بس أنا ما بدي إياها بال 100 مليلتر، أنا بدي إياها بال 50 مليلتر، فبيجي بعمل cross multiply. okay، إذا نبلش in 100 مليلتر the solubility is 32 grams، أنا بدي إياها بال 50 مليلتر it is x. هون بعمل cross multiply، إذا طلع هيدي ال value. إذا صارت ال mass هي 32 times 50 over 100، فبتطلع 16 جرام. إذا صارت the mass is equal 32 okay times 50 over 100. okay، هيك بنعملها، فبتطلع 16 جرام. شو بنجي بنقول؟ Then the mass equals 16 gram in 50 مليلتر. صار عندي new solubility بال 50 مليلتر. The mixture was separated by filtration. Precise the mass of the crystals collected. طيب لنعرف ال mass of the crystal يا صبايا، عطول بنرجع لل solubility. okay، طيب نحن بالاصل we dissolved، قلنا صار عندي solution 50 مليلتر و 20 جرام، اكيد after evaporation، واضح؟ وال solubility هي 16 gram in 100 مليلتر، يعني after evaporation انا تخطيت ال solubility، صار في دوب sorry in 50 مليلتر، صار في دوب in 50 مليلتر 16 جرام. هلا طلعتها لل solubility، بس انا عندي 15 مليلتر مدوب 20 جرام، يعني معناتها there is 4 grams ما رح يدوبوا، جبتهم من ال solubility. Indicate the nature of the filtrate, saturated or not. مثل العادة the filtrate should be saturated. For any questions صبايا أكيد بتحكوا معي and I hope you will understand it.